lo bayap song ke bahit tong bay kha khayo norok bujak tono kaham no tong bay na henoi hinkai tini ang norok bagai hai no hai upcoming Kokborok music video no tioi ang tini video snam tu kha ang tini explain khane thangoi tongo video ni title hingai MAISING HOR KLAUMA o video no tini ang explain khane ni thangoi tongo pulan norok video no pulan simi paithak jora nai tongdi video ni skip takhade o video ni bising te sungtine seman lanai o music video bojaka release nai tai bufro release nai phade sung video ni bukhak thanglayano sung seman lainai o music video ni title ngakai MAISING HOR KLAUMA de sung tabuk Simon layano arawo cast tongo Dravid and Monoroma Ngai phade sung tabu Simon layano choreographer and director ngai hamsoti riang cinematography tongo tai edit tongo tini takhu crucial riang tai singer tongo Biswanath riang lyrics tongo Biswanath and Govind Molsoy music ngai RBL ngai bayap song rok khnai mangkhana oi music video actor ta actress sabo actor actress angkita ang saino paika hyper tea sawi renai sini takhu Dravid bai sini bukuk Monoroma ngai o music video bo channel release ngai ngai phade sung tabuk samalyanung o music upload nai ngai SINGRAUH PRODUCTION YouTube channel norok link description mannai norok dhangoi dakti nai visit khai nai di o channel no mungno norok o channel no subscribe khaja koro toha kai subscribe khaire di amni hingkai o music video full jefru upload khai kai norok dakti nugoi mannai tai buni sikango norok nugoi mannai app song norok sawi mangkhana o music video tai bisi Jora kurikha dakti no release nai ai sanui satamni pore hingkeno o music video release nai norok nainani tapokdi naisingoi tongdi isa kha logai norok Jora romoi naisingoi tongdi norok nugoi mannai o MAISING HOR KLAUMA Kokborok music video norok nugoi mannai belakeno hit nai o music video hingke ang bo khakayo belakeno hit nai hinoi hingke tabo norok ni wansung bahai norok tamo wansung tong o music video norok bahai ingjak no tai norok tumno sanani musung tonga kai comment box thangni comment type khede comment kai sari norok ja sara musung mani kai ini bagai asunung nai kai video no sajak kai norok like khede channel ok talung tonga kai subscribe khede comment khane nita pokde abai ke no support de toni Jora bai Kwrwngjak YouTube channel abai ke nang norok bagai taibo motivation video tai explain video ang tai upcoming Kokborok music video no ti ang video stam tu nai gang to tabo upcoming Kokborok music video no ti siksa video stam tongko amni hingkang motivational video ros namani hingksa script box fina nango abon bagang Jora rok dai miang tongo kai abon bagang motivational video dai miang tongo abon bagna ani channel video ro asuk dakti phaya abon bagai norok kisa Jora ro na sing tongdi ketai support khade norok ani channel abai kase ang motai bo video samne phanmanai kai trini baga asnunai jotono bye